Адӕмыл уӕларвӕй уары, цӕрӕгойтыл та адӕмы къухӕй. Ӕрыдоны цӕрӕг бавдӕлд ӕмӕ иу куыдзы фыднад фӕкодта. Афтӕмӕй йӕ туг йӕ дзыхӕй акалд. Ныр цардӕгас у, фӕлӕ йӕ хъӕдгӕмттӕ раст цыма уӕззау хӕсты бахауд, ахӕмтӕ сты. Чи йӕ фӕцӕфтӕ кодта, уыцы нӕлгоймаг дӕр дзы уӕдӕ хорзӕй ницы смарзта. Бахауд пъӕлицӕйы цӕстӕнгасы. Уӕвгӕ, дам, 100 хатты фехъус, нӕ иу хатт фенын хуыздӕр у. Нӕ уацхӕссыты ӕрмӕгмӕ ма бакӕсут. мне. Иди сюда. Что с тобой? Иди сюда. Кто тебя привязал? Зӕрдӕ кӕмӕй бауазал вӕййы, ахӕм хуызы Плиты Маринӕ ссардта ацы куыдзы Ӕрыдоны, фыццӕгӕм майы уынгыл. Йӕ туджы мӕцыдис, тыххӕй улӕфыд, йӕ сӕр ныррӕсыд афтӕмӕй. Йӕ хурхыл та ӕлхъывд баст уыдис рон. Цы ма базонын хъуыдис Маринӕйы, чидӕр ӕй фыднад кӕй фӕкодта. Цыбыр рӕстӕгмӕ йын бантыст уыцы нӕлгоймаджы дӕр ссарын. Диссаг куыд нӕ у, фӕлӕ уый йӕ фыдракӕндыл фӕсмон нӕ кодта. его привязал? Я завязали здесь ему насчет ни другие собака не кушали. То есть вы, вы завязали собаку у себя дома? Я сейчас завязали, ни, ни, ни другой курица не кушал. Где вы завязали? Я здесь завязал. Мӕнӕ ис, 35-аздзыд Хасан Кабалон, у Сирийӕ. Цалдӕр азы цӕры Ӕрыдоны йӕ бинойнаг ӕмӕ йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыдзмӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕмӕсты. Мӕ кӕрчыты, дам, мын фӕцагъта, нӕ бацауӕрста ӕндӕр лыстӕг фосыл дӕр. Уый фӕстӕ та, дам мын мӕхирдӕм фӕцис. Йӕ зӕрдыл хорз лӕууынц уыцы райсомы хабӕрттӕ. Я дошел сюда, я слышал шум. Цыдӕр уынӕр айхъуыстон ӕмӕ сарамӕ бауадтӕн. Ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ мӕм мӕ сыхӕгтӕй чидӕр ӕрбауад, афтӕмӕй дзы ӕхсӕз куыдзы ауыдтон. Цӕвгӕ дзы ӕрмӕстдӕр иуӕн фӕкодтон йӕ сӕр. Уый фӕстӕ йӕ ӕддӕмӕ асырдтон, иннӕтӕ сӕхӕдӕг алыгъдысты. Тугкалгӕ куыдзы уайтагъд бахӕццӕ кодтой Михайловскӕйы ветеринарон клиникӕмӕ. Цы хъуыдис, уыцы ххуыс ын бакодтой. Ныртӕккӕ йӕ цардӕн тӕссаг нал у. Фӕлӕ йӕ сӕрысджытӕ сӕ бынӕттӕй фӕиртӕстысты, йӕ цӕф ӕгӕр карз уыдис. Мы быстро его погрузили, привезли сюда. Тагъд ӕй схӕццӕ кодтам ардӕм. Рентгеныл зыны цавӕрдӕр згъӕры схъис. Нӕ бон ӕй сисын нӕма у куыдзы сӕрӕй. Ӕнӕуый дӕр йӕ уавӕр бынтон нӕма банывыл. Ӕгӕр знӕт цӕфтӕ йӕ ныккодтой. Ныртӕккӕ йын наркоз скӕн, уӕд ӕрмӕст уымӕй дӕр амӕлдзӕн. Куыдзы нӕмӕгыл Плиты Маринӕ пъӕлицӕмӕ бахъаст кодта. Ныртӕккӕ уыдон кусынц хабар сбӕлвырд кӕныныл. Ӕрӕмбырд кодтой фаг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕлгоймаджы хъӕудзӕн дзуапп дӕттын. Гӕнӕн ис ӕмӕ йыл байгом кӕной Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 245 статьямӕ гӕсгӕ хъуыддаг. Где указано, что жестокое обращение с животными. Цӕрӕгойтимӕ хи карз даргӕйӕ, рыст сын ӕвзарын кӕнгӕйӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ ивар бафидай 80 000 сомы онг, кӕнӕ та хъуамӕ цӕттӕ уай ӕнӕмӕнг куыстытӕ 360 сахаты дӕргъы бакӕнынмӕ. Науӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны дӕр смидӕг уай ӕхсӕз мӕйӕ ӕртӕ азы онг ӕмгъуыдмӕ. Ӕфхӕрд цавӕр уыдзӕн, уый аразгӕ у тӕрхонгӕнӕгӕй. Юристы хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыдзы хи хъахъхъӕнгӕ куы ныццӕвай, уӕд иварӕй дӕ хъуыддаг ацараздзынӕ. Цас уыдзӕн, уый дӕр тӕрхонгӕнӕджы бар у. Фӕлӕ цӕмӕй ахӕм быцӕуаг хабӕрттӕ ма цӕуа, цӕмӕй адӕм ӕмӕ куыйтӕ раздӕрау хӕлӕрттӕй баззайой, уый тыххӕй кусынц сӕрмагонд службӕтӕ. Адӕм сӕм ӕххуысмӕ фӕсидынц ӕппынкъаддӕр ӕртӕ хатты къуыримӕ. У нас в городе есть спецэкослужба. Нӕ горӕты ис сӕрмагонд экослужбӕ. Уырдӕм раттӕм цӕрджыты курдиӕттӕ. Алы бон дӕр горӕты уынгтӕм рацӕуынц кусджыты дыууӕ къорды, семӕ сӕ хицау, афтӕмӕй. Кусын райдайынц райсомы фондз сахатыл. Ӕрцахсынц дзӕгъӕл куыйты ӕмӕ сӕ раттынц, дарӕн кӕм сӕ ис, уыцы раммӕ. Диспетчерон службӕйы зӕрдӕ вӕрынц, адӕмы хъӕстытӕй иу дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууадзынц. Бахъуаджы сахат сӕ бон у уӕлӕмхасӕн куыст дӕр бакӕнын. Куыйты ӕнӕхицауӕй уадзӕн нӕй. Хъулаты Юрий, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.